Barita na uli na sinurat ni si Markus. Dua donge tung salpu manang pigari mangulahi maibana musetu Kapernaum donge torbege naung dijabu ibana. Jadi pitok magpungo matokopalak tusi pola sosiat be rodoho di akka ingana na dibalia ni pitu ipe donge di papoaon mahata itu nasida. Donge Roma akan nama boan nasario tu ibana o patalak do mangusungi. Jadi ala sotok bain nasida padonokot tu ibana ala ni torop ni jol mai diukap nasida mataruk ni bagas inganan nai. Jadi dung diukap di tetan nasida ma podoman hapehan ni nasarioni. Alai dung di ida Jesus hapok siaun nasida nin nama matok nasarioni. Oa naha nungasesa dosami. Alai adong marisi debas yang akasi boto surat nahudul jala mamikir di bagasan rohana sida. Dia dau bain songoni didok na mangaleai debatado ibana. Ise tok bain manesa dosa ia soholan sasada debata. Donge pitok di boto Jesus di bagasan rohanai penghusarion ni rohana sida. Jadi di dogma tu nasida dia da ubain songoni penghusarion ni rohamuna. Dia da umomo dohonon tu nasarioni nungasesa dosam marang dohonon hehe maho buat ma podoman mi dongi mogdalani maho. Alai asa di boto hamu moksa halado anak ni jolmai di tanoon manesa dosa nin nama madok nasarioni. Au madok tuho maho buat ma podoman mi dungi lao maho tujabumu. Dungi pitok hema ibana dibuat ma podomani lao tubalian di jolo nasida seluhutna. Jadi to halomong ma rohana sida sude jala dipuji-puji ma debata akan nina nasida ma idang dung dope huida hami nasongoni. Mangulahi ma ibana lau tu tau jadi Roma salutna toropi manopot ibana dungi diajari ma nasida. Dungi dinama maulisi ibana di idama hudul anak nisi Alpius di bagas perbewani. Jadi di dogma tu ibana ihuton maau jadi ehema mangihuton ibana. Dungi cupang ma dinahuduli ibana di labung ni mejai di bagas nai. Jadi dohot ma torop si jalobeo dohot pok dosa hudul tusi rap dohot Jesus dohot akasi siana ai torop do nasida jala dihuton nasida do ibana. Jadi dinani ida ni akasi boto surati dot akka parise ibana mangan rap dohot akka pok dosa dot akasi jalobio. Jadi didok nasida mamad dot akasi siana puasa rap dot pok dosa dot akasi jalobio ibana mangan dohot minum. Jadi ubbegi Jesus nin nama madok nasida. Apalagi kod di akan naisak datu di nasita do. Apala roau madokot akapok tigog paubaon rohana akapok dosa ido. Dongi akasisian ni si Johannes si dot akaparise say mo puasa do. Jadi Roma nasida madok tu ibana. Puasa mo puasa akasisian ni si Johannes dot akaparise alayanggo akasisian mi idang mo puasa. Dongi didok Jesus ma tu nasida tungtok bain akka anak di panguli imok puasa salaling rap dohot nasida panguli alai nagodo sogot akka ari pabuatan sian nasida panguli dongi di akka ari ima nasida mo puasa. Idanga dong namba dukapon padukap na baru tu ulos naung matua. Alai molo tungadong sibak konon ni padukap na baru ido ulos na matuai. Jadi lam gadda maribak nai.
Jala idang adong nama bain tua anggung nai baru tu inganan na buruk, alai molotung adong putasoni anggung nai baru do inganan nai. Jadi usem angguri mago mado inganan nai, na tu inganan nai baru do si baenon tua anggung nai baru. Dongi jupang ma di hari Sabat di nama molu sibana sia tonga ni hauma. Dipuka kasisian naima manggotili eme pasayo dalani. Dongi didoa kaparise ma tu ibana. Ida ma bawasa di ben nasida di hari Sabat naso jadi. Dongi ninna ma madok nasida. Idang dung dope di jahamu nabi nai ni Daud uju tokso saki bana dina malei bana dot akka donganna dida bongoti bana tu bagas ni debata uju siabiatar si tua ni malimi dina mangan sagu-sagu nambok hado hoa ni bana na soja di pangano ni manangise ia soholan akka malimi jadi dipokliodo do tu akka narap do ibana. Dungi didokma tu nasida alani jolma do ubain adong ari Sabat idang na alani ari Sabat ubain adong jolma asa dohot do Tuhan ni ari Sabat anak ni jolmai.